Fantástico. Jeg er spent hos her. Oi, Jesper, hva? Lykke folk om. Det er fred den 13, som sagt. Vi kan se hva som venter. Kom igjen nå. Få se. Ja, ja. Ja, ja. Oi, oi. Det var bra. Er det? Oi. Det var fantastisk. Er det? Det var faen med saken, det. Kan ni den jobben, kan ni? Oj, så här du. Det var fantastiskt. Nej, oj, oj. En ny världsstjärna. Ny världsstjärna, ja.